Estás introduciendo un nuevo sonido, por así decirlo. Te pido que creas en ello. Se requiere un nuevo sonido. Es muy necesario porque la conciencia en la Tierra solo puede cambiar y crecer desde el contacto con el alma, el espacio interior. Te agradezco que estés en la Tierra aquí y ahora. Eres valiente. Se necesita valor para destacarse y seguir la voz del corazón, y estás apoyado